wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Yn 'e bosk. Witst noch dat Bear Boeloe, Huningsnútsje en Janny de Poes juster yn 'e bosk wiene? Om ikels en kastanjes te sykjen? Mar doe hearden se de stim fan Bjinse Boppeslach. En it like mar min. Dit is kwea yn 'e bosk. Hie Bjinse mompele. Njirrich en plakkerich. En it waard al net folle better doe't se troch Kros de Krie warskôge waarden foar in akelige heks. O, nei hûs, jonges. Sa, sa gau mooglik. En se setten de sokken deryn. O. Janny fûn dat lykwols net nedich. Katten sjogge soks wat oars. Miauw, sa is 't. Dat ik, ik sjoch noch even om 'e mûs. Miauw. Yn har hastichheid sjocht Bear Boeloe net goed út. Der leit in grouwe beam op it paad. Hoepla! Seit Huningsnútsje en hy springt deroer mei in grutte bôge. Kom mar, springe! Heech! Oh, help! Oh, Bear Boeloe bliuwt der mei de foet efter jekjen. Oh. Klabam! Dêr leit er foar Pampus op 'e grûn. Baas, we moatte opsjitte. Hjirwei, no! De heks! Mar Bear Boeloe hat in hiele tsjokke ankel. Oh, oh, ik kin net stean, net rinne. Oh, en de stjerren dwarrelje my foar de eagen. Oh, do moatst help helje. Oh, in dokter, Huningsnútsje. Oh. Krummenearret er. Huningsnútsje is al fuort. Hy rint al. Waf, de baas kin net mear rinne. Ik moat help helje. Waf, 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 waf. Mar fan wa? Waf. Hy rint nei de wein fan Sipke. Waf, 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 waf. Sipke man, Sipke man. Waf, waf, do moatst komme. Waf, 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 waf. Blaft er lûd. En ja, de doar giet iepen. Wat, wat dochsto hjir, Huningsnútsje? Wêr is Bear Boeloe? Proest Sipke. Bear Boeloe is fallen, Sipke. Do moatst komme. Ja, jonge. Ik, ik bin siik. Ik kin net meigean. Ik ha koarts. Mar wat moat it hûntsje no? Hy rint werom nei Bear Boeloe, dy't no op 'e grûn leit te sliepen. Dan moat ik mar nei de heks foar help. Tinkt Huningsnútsje. Wikje helpt ús ek altiten. No. En dy tante nimt it no fan har oer. En fuort is er wer. Mar oft dat no wol sa ferstannich is fan Huningsnútsje, dat moatte we moarn mar ôfwachtsje. En foarearst lekker sliepe.